Bukhuk nini mung khe tamo wngkha? Ani bumung khe Tinamala Debbarma. Oh, hwnkhe nongmo bo para? Bongsrambari. Bongsrambari Khowai. Oh, hwnkhe nongmo nok rok bahai khe sokjak kha? Tipra Mothani borok rok pal khe phalai, phaiwi akunui akromon khaibaikha. Tamo hinkhe ani bwsai mai si chai tongo. Borok phaiwi nokni soklai akunui bukha bumang bumang bono khiklai berai rikha. Haikhe no borok teibo dol thumbui akunui. Bimung no kwbangma khai, 90, 80, 90 ta rok bai phaina pura. Asa borok kwbangma kha phai akunui. Nok sukrum sini sukurmui subai bai akunui. Joto kwrang bai kha. Ani sadio mama phul phamisa manwi joto koroi manwi hi koroi suna. Ani suna hoite goina goitha joto khambai kha. Rang puisa 2.5 lakh moton tongo. Ani bwsai sorok thampuro wngko. Dukani rang mamani 2.5 lakh moto tongo. Vote ni swkang karimani. Vote laibai khe auto gari phano nahawi business khainai hinwi mani. Abo ponto marok liya. Kagoj potro bo joto khambai kha. Chini joto bike bo ongko nok bisingo dajak bike bo joto khambai kha. Ri chum bo kaisa hini kaisa phano kana kwrwi kha. Kana kangsa chuma kangsa no marok sio. Ani bwsa ri kaisa phano chuna kwrwi bini yong tini kaisa kwtal pai ri phaikha. Aswk muchung muchung kanwi ma tongo. Mayo ma chini ma nungya. Phai akhoni sukrumbo o nok ma baba tongma nogo joto sukrumbo sukrum sugwi bimung no glass amani phonto phonto nahoi kasugwi kaisirwi kwlangkha asugwi kwlangkha mairung maisa joto takhuk bokhogwi joto sobonas khe kwlangkha. O nok no bo hor dina naikha abo khai current bai dina naio minus plus thepawi haiphano o nok khe khamliya joto sukurmui subai subai kwlangbaikha. Dol khai jotono Tipra Motha ayok lotho, ayok lotho hinwi mo lama botok nokra botok chirik laimani, chirik laimani. Cherai khwnai ta phiyok di, bihik bwsa ta khwnai tanwi buphreo bwsa buthai kwlangmani. Sara duniya bong botok borok naitok baikha. Chini kharnani jaga dupa sapano kwrwi kha. Ani bwsaino butha chi kwrang khamo ang kwrwi hinkhe hinkhe. O dara song o bai song ta khaidi, ati ta khaidi, ma chi tebo maniya borok. Ati khe da Tipra Motha thansa wngdi hinwi sa. Jotono swbai swbai sugan swbai kwrang bai kha. Chini bohogo tamo mai kwrwi. Chwng songwi songwi chanani pondo se kwrwi. Hwnkhe nwng o je khlainai rokno, soknai rokno sidi sini bukhuk? Sini o. Sini o na? Hwnkhe bongni mung rok kisa saidi mano? Sai mano, sai man phano ang saliya. Saliya. Hwnkhe nwng bubagrano tam sana muchung? O je nongni nok huk, je mal khung, tei nongni je rang rok twlangjakmani, omo tei nwng bubagrano tam kwchana muchung? Bo to sini bubagra. Bubagrano ang sana muchungo je ani khoti puron, ani je rang ri je goina goitha thamani, abono ang naio. Acha. Hwnkhe omo hai chwng sai mankha. Ani manwi khuri nukhung kaisa ni manwi, tam nukhung kaisa kas kainwi. Nukhung kainwi manwi je thamai mani ang abo bubagrano koyo, jotono sano, ang jotono mana muchungo, agi ani je tongmani, je nukhung kaisani, joto pura tongo manwi ang mana nango. Ang ta bohogo mai kwrwi, kaisa hini kaisa kolsa dana bohogo mai kwrwi. Twi nungnani ponto glass kwrwi. Piyaj somosa thok borok je nangmani, nangchukmani manwi joto borok twlang thangbaio. Acha. Kwlangya. Tipra Motha rok? Tipra Motha rok joto twlang thangbaio. Rang bwswk? Rang bwswk twlang kha? Rang 2.5 lakh tongmani. 2.5 lakh tongmani? Joto khamwi bai baikha. Abo ponto narwknani. Twlang de thang, thang, thang. Khamwi thangbaikha. Joto. Acha. Thik ase.